Салам алейкум, гьуьрметлу тамашачияр! Ингье гад вичин тамамвилелди ихтиярда гьатнава. Гад лагьайтӀа чуьлдин кӀвалахрин виридалайни къизгъин вахтарикай сад я. Гад агудзава, алафар гьазурзава, идахъ галаз санал агакьнавай емишрин бегьерни кӀватӀ хъийизва. Исятда чун райондин хуьруьн майишатдин ва суьрсетдин управленидин начальникдин заместитель Гьамидин Абдулгъафаровахъ галаз атанва Агъа СтӀал Къазмайрал и шефтелин участокдиз. Сифтедай чаз лагьана кӀанзава куьне, Гьамидин Жаруллаевич, и районда емишар кӀватӀ хъувунин кӀвалахар гьикӀ кьиле физва? Иллаки чун къе атанвай Агъа СтӀалрин Къазмайрин хуьр хъсан багъманчи устадралди машгьур я, гьа чна лагьайвал шефтелар, машмашар гьасилзава. ГьикӀ кьиле физва емишар кӀватӀунин кӀвалахар чи районда? Дугъриданни, исятда гад практически кӀватӀна куьтягьнава, овощар кӀватӀзава, некьияр хьана, некьияр кӀватӀнава. Гила вахт атанва как раз и косточковыйяр кӀватӀа, хутар, в основном, и алыча гьабур кӀватӀна практически акьалтӀарнава, исятда чун атанвай чкада амай чкайрани кӀватӀзава шефтелияр. Планар лагьана хьайитӀа, чаз фейи йисуз чна кӀватӀнавайди 19330 тонн, где-то 23000-далай виниз кӀватӀна кӀанзава, общий республикада чал гьахьтин задание доводитьнава. Квез аквазвайвал, ина цӀинин йисуз ахьтин пис урожай хьанвач, зун лап умудлу я, чна гьа задание артухналаз кьилиз акъатдайди районда. Руководство райондини, администрациядин кьил, чи райондин кьил, Нариман Шамсудиновича чун гьа кӀвалахал нацеливатьзавайди я. Чизвайвал, хозяйствойри багълар цӀийиз кутун хъийизва, гьабурни хьайила чаз основном, амма емишар гьасилзавайди я частный хозяйствойра, личный подсобный хозяйствойра и кьилди ксари, предпринимателри. Чун исятда атанвайдини гьахьтин чка я, чи Жейран хала я, Жейран хала фадлай машгъул жезвай кас я ихьтин кӀвалахрал, къелемарни гьасилзавайди я, и багъларни кутунвайди вичин гъилералди зегьмет чӀугвадай кас я. Агъа СтӀалрин территория квез чизвайди я, и Кьасумхуьруьн территория, Кирахан совхоздилай и пад багъманчивилин пад яз гьисабзавайди я. Ина основном багълар ина сосредоточить хьанвайди. ГьакӀ хьайила исятда къизгъин кӀвалах ина физвайди я, инал чаз аквазвайвал, и касди вичин багъда авай емиш кӀватӀ хъувун патахъай, ша лагьана рабочияр, ша лагьана вичивай жедайвал, и кӀвалах организоватьна ийизва. Санлай къачурвайди исятда почти 10-15 агъзур тонн емишар и районда кӀватӀнава, и кӀвалах продолжатьна жезва. За чухсагъул лугьуз кӀанзава гьа и Жейран хала хьтинбуруз, Жейран халади вичиз, амай ихьтин зегьмет чӀугвазвайбурузни, къуй ида вири вичи незвай туш, вири вичин хизандиз туш, вичизни хьайила, кӀвалахдай касдиз зарплатани гайила, и маса рекьерикни вичин пай кутазвай инсанрикай я и Жейран хала, амайбурузни гьа кӀвалахдиз призыватьзава. И коронавирусдиз, ковиддиз муькуьдаз килиг тавуна, вирида гьар къуз тӀуьна кӀанзавайди я, гьар къуз яшамиш хьана кӀанзавайди я. И атӀа шегьерда авайдани и персик инал арадал гъанвай тӀуьна кӀанзавайди я, гьакӀ хьайила гьабурални агакьарун патахъай, и заранее Жейран хала, маса сад-кьве касни и кӀвалахал машгъул хьана, чпи ама, выращенный продукция маса гуз гьазур хьанва, алахъзава, кӀвалах кьилиз акъудзава. Сагърай, Жейран хала, куь вашим лице амайбурузни чухсагъул лугьуз кӀанзава заз и сельхозтоваропроизводителриз. Аллагь рази хьуй, чухсагъул. Сагърай. Инал Гьамидин Жаруллаевича лагьайвал, Жейран халун Гажиевна Садикъова хъсан зегьметдал рикӀ алай, вичихъ рекьяй кӀвалахдин тежриба авай кас я. И кар райондин руководстводизни чизва, чун инал атунин себебни гьа райондин руководстводи тапшуругъ гун я хьи, зегьмет чӀугвазвай инсанар лугьузва, раиж я, чир хьурай халкьдиз гьахьтин ксар чи районда авайди. ГьакӀни, Жейран халун Гьажиевна, чаз куьне лагьана кӀанзава, сифте нубатда куь и багъдин участокдин, шефтелин багъдикай. Куьне ам мус кутурди я? Куь и багъманчивилел машгъул жез шумуд йис я? Валлагь, халадин, зун, зи юлдаш рагьметдиз фена уже 20 йис я. Гьам амазни са тӀимил машгъулзавай тир, гьа сала кӀвалерихъ галаз са 20, 30 сотых чил авай. Гьа вахтунда зи итим муаллим яз чирна заз гьа кӀвалахар, заниматься хьана. Гьа 30 сотихдалди за зи хизан хвена, аялриз образованияр гана, абуруз высший, са гада зи Америкада ава, а гада сад рагьметдиз фена, пуд рушни Дербентда чпин анра ава, чпин эвленмиш хьанва. За ахпа и гектарни гана заз, ахпа амай йисаларни за ам авуна, ну, заз кӀанзавайвиляй, зи рикӀ ала гьа кӀвалахдал. Зи итим рагьметдиз фейидалай кьулухъ 20 йис я, а хала гьа и гектардал заниматься жез, атӀа саларини питомникар и персикар. Им куь арендадин участок, арендада къачунвайди я? Им аренда, зи собственный аренда я, мана 49 лет гузвач. А саларни ава са гектар кьван, гьанрани авайбур и персикар я. Вучиз за персикарин вири кӀвалахар заз чизвайди я, как дарман яда, вовремя, ма квез аквазва, урожай ина вири собиратьна гьа и тарар я ама. Ну, гектардилай за вообще 30 тонн самый малый урожай за къахчузвайди я. ГьакӀ хьайила за вуч лугьуда ваз мад, заниматься жезва рабочияр, ина бес тахьай анризни гъизва, гьанайни гъизва за, гьабуру хъсан кӀвалахзавайди заз. Гьадалай гъейри за лугьузва, и чи глава аку, и чи Нариман Шамсудиновича чаз ятарни, яд галатнамаз ядни гилигзавайди я, ятарни бурзава, исятда кӀамай кьван. Вири чун обеспечить ийизвайди я, и чи совхоз управление ам вуч тир ама. И Мегьамед Загьир, гьадазни чухсагъул, и ятар, къанавар вовремя чаз вирида куьмекни гузвайди я. Гьавиляй зи рикӀни ала халадин, за ийизва, халкьдизни пул гузва за, зазни жезва. Чухсагъул квез, чаз аквазва хьи, инал куь шефталрин са шумуд сорт ава. Ава. Чара агакьнавайбур куьне атӀузва, инал чаз аквазва мад и къачузмайбурни. Абур Кремлю, абурни Альбертар жеда гила. Абур атӀа салар ава гзаф, атӀа пата. Ахпа ина жеда и къацу сортар, кремлёвскияр. Гьабурни хъсан сортарни я, и яргъаз хъуж жедай сортарни я. Ахпа ибурни сорт, исключительный сорт я, за питомникар кутаз, за выращивать ийизвайди я, самый хъсан чкайра тӀур къачуз, тӀур кутазвайди за. За ийизвай. Жейран ханум Газиевна, чаз чида хьи, и шефталар ятӀа ичер, чуьхвер хьтин емишар туш, абур геждалди ичер тажеда са шумуд вацра. Ибур акьван геждал тажедай шей емиш туш. ГьакӀни квез и атӀа емишар гудай муьштерияр авани, абур куьне маса гьикӀ гузва, гуз жезвани квез ихьтин? Валлагь, халадин, заз гьар йисуз зи клиентар авайди я. Гьар йисуз вучиз ваз клиентар ава лагьайтӀа, за дарманар вовремя язавайди я, выращивать ийизвайди я, первый продукция акъудзавайди я. Заз постоянно зи пуд-кьуд газель авайди, гьар йисуз одни и те же клиенты. Ну, четинвал лагьайтӀа, самый трудный продукция шефталар. Инал куьне лугьузва, мун квез гьар йисуз къачудай пуд-кьуд кас авайди. Ида лугьузва хьи, куьне гьасилзавай емишар экологиядин жигьетдай михьи я, гьакӀни квевай абур гьар йисуз, гьар йисуз квез маса касди къачузва. А даже Махачкъалада гьана къвезва клиентар, одни и те же клиенты, вучиз лагьайтӀа товар, нормальный товар, мад квач, ма куь килига са песчаникни иник сехне квайдаватӀа, чистый продукция. Эгер сир туштӀа, и къимет кьван авани и шефталрихъ? Аллагьдиз шукур хьуй, ахьтин къиметар сельхозпродуктдиз авачир чӀал, квез чизва, дарманар гзаф багьа хьанва. Гзаф лагьайла, тежезмай кьван багьа авазва. Ну, абуруз хала килигзавач, вучиз лагьайтӀа къачузва, за язва. Ну, менфятни заз авач лагьайтӀа, таб я, ава ма. Са гьикӀ ятӀани ава. ЧӀугур зегьметдиз гилигай гьакӀ къвезва. ЧӀугур зегьметдиз гузва, бес къе инал аваз 40 рабочий. 40 рабочийдиз це 1200 манат йикъа. Гьабурни хьайила, гьа са кьван зазни амукьзава. Им квез хьиз, им гьабурузни хайир я, им гьа кӀвализ 1000 манат агакьзава кӀвализ. КӀанзавайда чпиз бедредалди чирагъ персикни тухузва, гьамани ам ийизва. Ахпа авазва, гьа хийир авач лагьайтӀа, гьама писвач, Аллагьдиз шукур хьуй, зегьмет чӀугурдаз чун халадин ам чи къимет авайди, къвезвайди я. Конечно, пропускать авуртӀа са сефер дарман ягъун, анавай затӀни авач ваз. Инал куьне лагьайвал, куь багъманчивилел хьиз гьакӀа и къелемар гьасилунал машгъул жезва, чаз акуна куь питомникни хъсан гьалда ава. И рекьяйни куьз чаз аквазва пешекар тирди. Куьне гьикӀ къелемар гьасилзава, гьабур куьне куь салаз багъда сувухвала гузвани, гьикӀ я? Гьабурни хадин икӀ ава. За зи персикин цилер цазва, гьа чӀуру основное я занимаюсь персиками, груши, яблоки. Цилер цан гьалай башламишна? Цилер цазва, гьа цил экъечӀайла, ваз кӀанда икӀ хъсан персик, чуьхвер, самый хороший черенок кутаз, тӀурил гзаф зи кьве устӀар авайди я, гьабуру тӀур кутаз за, ахпа гьабурни хадис, гьа къвезвай клиентар авайди я, инихъ къачуна къвез, салар кутазвайбур, гектарар кутазвайбур, багълар кутазвайбур, вирида гьа чкадал къвез къачузвайди я, ахьтин куьмек заз авач, рушар мад тухванва, чпин кӀвалер ава, гада Америкада ава, там учёный хьиз авайди я. Аялрини и мир жемир лугьузва, ну заз къарар къвезвач, ихьтин гадарда за багъ. Зегьметдик вердиш хьайи касди гаф жедай туш. КӀвале акъваз жезвач. Чаз инал аквазва хьи, куьне атӀа шефталар твазва ишикӀра. Гьа ишикӀар куьне гьазурзавани чкадал, тахьайтӀа маса къачузвани? Ваъ, халадин, ишикӀар гьа клиентди вичи гъизвайди я. Вичи гъизва. ИшикӀар продукция зиди я, ишикӀар вичинбур я. Гъана эцигзавайди я, гьа чпин кьве касни жеда гьана контролировать ийиз, кьве касди тухуз заводда къеняйни къекъечӀдайбур, пакамахъ мад хкведа, абур хкведаз товар гьазурзавайди за. Гьабуру гьа постоянно гьа са клиент, ишикӀар чпинбур я. И чи районда вилик йисара иштиракзавай тир ихьтин хуьруьн майишатдин, суьрсетдин ярмарка ийизвай Кьасумхуьрел, гьакӀ Махачкъалада физвай чи район. Исятда коронавирус аваз абур тухуз жезвач. Гьахьтин хуьруьн майишатдин выставкайра куьне куь продукция къалурайди яни, фенани? Садрани фейи туш, заз я ахьтин возможность авач. Зун са кас я, ахпа яна, тухвана, за гана хьайитӀа, заз гьакьван цӀуд хийир жеда. Ну, заз гьа возможность авач. Зун сад я, ина хьайила ана я рабочийри кьилел акъвазна кӀанзава, ана анал кьилел акъвазна, там поливать питомник, там это всё, икӀ авач заз гьа мажал. ГьакӀ хьайила зун гьа и зал чкадал къачунвайбурал зун гайидал зун разизва. Чаз иниз къведайла акуна куь участокдиз, и рекьин къерехра хьтин шуьмягъин арендадин участокарни ава. Квехъ гьахьтин са шефталар яни тахьайтӀа шуьмягъар, маса емишарни авани, вуч я? Ва зун заниматься жезвайди, халадин, только персикрал. Гьа зи рагьметдикай юлдаш амаз, чун персикрал, ну, тӀимил ятӀани заниматься жезвайди гьадал. Персикарин гьа цилин къене авай хвехни кваз уже зун, заз чизва ма, как чего, как выращивать, как дарман ягъиз. За са недай сад, кьвед, вадда ам тар гьана жеда чуьхвер, ич аваз и кӀвалихъ галай сала. Амайбур вири персикар я, три-четыре сорта. Гьам сад куьтягьи сад жез, гьакӀ чкадал къвез къачуда. Чаз инал куьне кӀватӀ хъувунвай, и куь тарарик квай хьтин шефталрин бегьердин куь патахъай шагьидвал ийизва, куь хъсан багъманчи, куь пешедин устад тирди. ГьакӀни чаз лугьуз кӀанзава, куь хьтин инсанриз лугьузвайди я, халкьдин суфра берекатлу жезвайбур лагьана. Куь берекатни артух хьуй, квез куь зегьметдин гьакъин агакьрай, квез чухсагъул, куь кӀвалахда агалкьунар хьуй квехъ. Чухсагъул квезни атана, снимать авуна, заз акьуллу гаф гайи, куь балаярикай куь рикӀиз регьят хьуй, квез алатай суварарни мубарак хьуй, виш суварихъ агакьуй. Чан сагъ хьуй. Им чи жезвай йиса садри берекат я. Ина аваз зун са шумуд йис я. Чи чӀехиди виридалай хъсанди Жейран халу. Чаз ийизвайди я, гузвайди я, авур зегьметдин къиметни гузвай кас я. Чна гьадалай вуч хьайитӀани чна ийизвайди я. Чи кӀвалин хьиз, чи багъ хьиз авай чаз и багъ. Чан сагъ хьуй гьадани, виридан, инал зегьмет чӀугвазвайбурун. И чи Жейран халан галаз. Гьадаз къуватар хьуй, гьадаз, я Аллагь, яргъи уьмуьрар хьуй. Чи Жейран халун бахтди и ийизвай зегьмет вичин берекат хьуй, я Аллагь. Вичиз недай сагъвал хьуй, вичин балайрикай рикӀиз регьят хьуй. Чаз гьикьван хьайитӀани чи гьада рази я. Чаз адакай ахьтин ам авай туш. Чаз, валлагь, ийизва, чӀугунизва, мадни вичин берекат хьуй ийидай вичин зегьметдик. Мы из Агълаби. Нас 30 человек здесь. Дай Аллах здоровье Джейран хала, Ариф халу. Благодаря им нам кусок хлеба сегодня. И работаем от души, и они тоже нас поддерживают. Спасибо и им, и вам тоже.